Tabrat tamezwarut n Ṛṛasul Bulus i Timuti. Nekk Bulus, amceggeɛ n Ɛisa Lmasiḥ, s lebɣi n Sidi Ṛebbi, amsellek-nneɣ akked lebɣi n Ɛisa Lmasiḥ i deg yella usirem-nneɣ, i gma-tneɣ Timuti i d-ṛebbaɣ di liman am mmi n tidet. Lbaraka, ṛṛeḥma d talwit ad k-d-ttunefkent sɣur Sidi Ṛebbi Baba-tneɣ akked Ɛisa Lmasiḥ Ssid-nneɣ. Akken i k-nhiɣ uqbel ad ruḥeɣ ɣer tmurt n Masidunya, qqim di temdint n Ifasus, iwakken ur tettaǧǧaḍ ara kra n yemdanen ad slemden ayen i ixulfen tikli di liman. In-asen ad xḍun i tmucuha d umeslay n zzux ɣef iẓuran n tjaddit ur nettfakka. Ayagi yettawi-d lehdur ur nesɛi lfayda i ɣ-issebɛaden ɣef liman d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ad sen-tiniḍ annect-agi iwakken ad d-tessakiḍ deg wulawen-nsen leḥmala yeṣfan, ad ithedden lxaṭer-nsen, yerna ad sɛun liman n tidet ɣer Sidi Ṛebbi. Llan kra n yemdanen ffɣen i ubrid, ttmeslayen kan ɣef wayen ur nesɛi lmeɛna. Bɣan ad slemden i wiyaḍ ccariɛa n Sidi Ṛebbi, nutni s yiman-nsen ur fhimen d acu i d-qqaren, ur fhimen ayen i sselmaden. Neẓra belli ccariɛa n Sidi Ṛebbi d ayen yelhan ma yella netbeɛ-itt akken ilaq. Meɛna, ilaq daɣen ad nẓer belli ccariɛa n Sidi Ṛebbi ur d-tettunefk ara ɣef ddemma n iḥeqqiyen, meɛna tettunefk-d ɣef ddemma n yimcumen, i wid iɛuṣan Ṛebbi, i yimejhal, i yimednuben akked wid ur nettak ara lqima i wayen iqedsen, wid ur nettqadar ara Ṛebbi, wid ineqqen imawlan-nsen akked iqettalen, i wid yeffɣen i ubrid, i wat lɛar, i wid ittjarren deg waklan akked ikeddaben, i wid ur nettaṭṭaf ara deg wawal-nsen, neɣ wid yettxalafen aselmed n tidet i wen-d-yettunefken. Akka i yella di lexbar n lxir i d-ittunefken, i d-isbegginen tamanegt n Sidi Ṛebbi Ameɣlal. Ad ḥemdeɣ Ɛisa Lmasiḥ Ssid-nneɣ i yi-isǧehden, i yi-ifkan laman i wakken ad iliɣ d aqeddac-is. Yextar-iyi-d ad iliɣ d aqeddac-is, ɣas akken zik regmeɣ-t yerna qehhreɣ wid yumnen yis. Meɛna iɛfa-yi, axaṭer imiren ur ẓriɣ ara d acu xeddmeɣ, imi mazal ur sɛiɣ ara liman deg wul-iw. Tura, ṛṛeḥma-s tameqqrant ters-d fell-i s liman d leḥmala yellan deg-s. Awal-agi d awal n tidet yuklalen ad yettwaqbel s lekmal-is. Ɛisa Lmasiḥ yusa-d ɣer ddunit iwakken ad isellek imednuben. Iḥunn-d fell-i, nekk yellan d amednub ameqqran, iwakken ad d-isbeggen ṛṛeḥma-s, yerna ad iliɣ d lemtel sya ɣer zdat i wid ara yamnen yis, ad sɛun tudert n dayem. I ugellid n dayem, Ameɣlal ur ttwalint wallen, win yellan d yiwen. I netta, tamanegt d lɛezz si lǧil ɣer lǧil. Amin. A Timuti a mmi, ad k-weṣṣiɣ ɣef wayen i d-caren fell-ak sɣur Ṛebbi si zik. Ṭṭef deg imeslayen-nni, seǧhed iman-ik di liman s wul yeṣfan tedduḍ akken ilaq, axaṭer kra n yimdanen nniḍen wexxren i tikli yeṣfan armi i sṛuḥen liman-nsen. Llan gar-asen Ḥimni d Alixandru, sellmeɣ-ten i Cciṭan iwakken ad ẓren amek i tḍerru i wid ireggmen Sidi Ṛebbi. Ayen iɣef ara ken-weṣṣiɣ di tazwara, ḥemdet, cekkret Sidi Ṛebbi, ssutret di tẓallit, deɛɛut ɣur-s ɣef yimdanen merra, deɛɛut ɣef yigelliden d wid akk yeṭṭfen imukan n lḥekma, iwakken ad nɛic di liser d talwit, ad nḍuɛ Sidi Ṛebbi s lḥerma d leqder. Ayagi d ayen yelhan, d ayen iɛejben i Sidi Ṛebbi amsellek-nneɣ. Axaṭer Sidi Ṛebbi yebɣa imdanen merra ad issinen tidet, yerna ad ttusellken. Yiwen n Ṛebbi i yellan, yiwen umcafeɛ daɣen i yellan gar yemdanen d Ṛebbi. Amcafeɛ-agi d Ɛisa Lmasiḥ i yefkan iman-is d asfel i leslak n yemdanen merra. D wagi i d ttbut i d-yefka Sidi Ṛebbi di lweqt-is. Daymi i d-ttuceggɛeɣ i wakken ad beccreɣ, ad slemdeɣ i leǧnas iberraniyen ayen yeɛnan liman d tidet. Ayen akka i d-qqareɣ d tidet, mačči d lekdeb. Bɣiɣ ihi ad ilin di mkul amkan yergazen irefden ifassen ɣer Ṛebbi s wul yeṣfan, mebla lɣucc d yir axemmem. Akken daɣen i ilaq ad xedment tilawin, ad ilint s llebsa isetren, ad sɛunt lḥerma d nneyya, ur ttzewwiqent acebbub-nsent, ur ttcebbiḥent iman-nsent s ddheb, s tɛeqqcin akked llebsa ifazen, meɛna ad cebbḥent iman-nsent s lecɣal yelhan, akken ilaq ad xedment tilawin yettḍuɛun Sidi Ṛebbi. Ilaq-as i tmeṭṭut ad tḥess i uselmed s tsusmi d wannuz. Ur qebbleɣ ara ad tḍebber tmeṭṭut ɣef wergaz neɣ ad s-tesselmed, meɛna ad tessusem, ur d-teggar ara iman-is. Axaṭer d Adem i d-yettwaxelqen d amezwaru d wamek i d-terna Ḥewwa. Mačči d Adem i yeɣwa Cciṭan, meɛna d Ḥewwa iwumi ikellex armi i tɛuṣa Sidi Ṛebbi. Lameɛna ad tettusellek s tarwa-s, ma tetteddu s ṣṣfa d nneyya di liman d leḥmala. D tidet mi qqaren, ma yella win yebɣan ad yuɣal d amḍebber di tejmaɛt, d ayen yelhan i yettmenni. Lameɛna, amḍebber di tejmaɛt ur ilaq ara ad afen deg-s lɣaci ayen ara s-d-ssukksen. Ilaq ad yesɛu yiwet n tmeṭṭut kan. Ad yili d win iḥekmen deg iman-is, d aɛeqli, d win itteddun s ṣṣwab. Ilaq ad yili d win yesteṛḥiben deg uxxam-is, d win izemren ad isselmed awal n Ṛebbi, ur yettili ara d asekran neɣ d amceqlal, meɛna ad yili d aḥnin, d imhenni. Ur ilaq ara ad iḥemmel idrimen. Ilaq daɣen ad yissin amek ara iḍebber ɣef uxxam-is. Arraw-is ad ilin d wid yettaɣen awal, yerna ad t-ttqadaren. Axaṭer ma yella walbeɛḍ ur yezmir ara ad iḍebber ɣef uxxam-is, amek ara iḍebber di tejmaɛt n Sidi Ṛebbi? Amḍebber di tejmaɛt ur ilaq ara ad yili d ajdid di liman di Ɛisa Lmasiḥ, mulac ad t-yekcem zzux, ad teḍru yid-s am akken teḍra d Cciṭan. Ilaq ula d win ur numin ara s Ɛisa Lmasiḥ ad cehden fell-as s lxir, ur ttafen ara deg-s ayen ara s-d-ssukksen, iwakken ur iɣelli ara di tcerktin n Cciṭan. Iqeddacen n tejmaɛt daɣen ilaq ad sɛun leqder, ad ilin d irgazen iteṭṭfen deg wawal-nsen, ad xḍun i tissit n ccrab akked rrbeḥ n lexdeɛ. Ilaq ad ḥerzen s wul yeṣfan lbaḍna n liman i d-yettwakecfen. Ilaq ula d nutni ad ttwajerrben di leqdic-nsen. Ma ur ufin ara ayen ara sen-d-ssukksen, imiren zemren ad qedcen di tejmaɛt. Ula d tiqeddacin n tejmaɛt ilaq ad sɛunt lḥerma, ur ttmeslayent ara ccer ɣef wiyaḍ, ad ilint d tiɛeqliyin, d tid iɣef yella lettkal ɣef kullec. Iqeddacen n tejmaɛt ilaq ad sɛun yiwet n tmeṭṭut kan, yerna ad ḍebbren ɣef uxxam-nsen d warraw-nsen akken ilaq, axaṭer wid iqeddcen ɣef tejmaɛt akken ilaq ad yali leqder-nsen, ad nnernin di liman, yerna ad sɛun lettkal d ameqqran di Ɛisa Lmasiḥ. Uriɣ-ak-n merra annect-agi, ɣas akken ssarameɣ ad n-aseɣ ɣur-k, iwakken ma ɛeṭṭleɣ ur n-usiɣ ara, ad tissineḍ amek i ilaq ad tedduḍ deg uxxam n Sidi Ṛebbi i yellan d tajmaɛt n Ṛebbi yeddren. Tajmaɛt-agi d tigejdit iɣef ters tidet. S tidet acḥal meqqret lbaḍna n Lmasiḥ yellan d ssebba n liman-nneɣ, win akken i d-yusan s ṣṣifa n umdan, iɣef i d-icehhed Ṛṛuḥ Iqedsen, tɛeǧǧben deg-s lmalaykat, yettwabeccer i leǧnas, umnen yis di ddunit merra, yettwarfed s tmanegt tameqqrant ɣer igenwan. Ṛṛuḥ Iqedsen ixebber-d ɛinani belli deg wussan ineggura aṭas ara iwexxren ɣef liman di Lmasiḥ, ad tebɛen wid i ten-ittɣurrun s uselmed i d-yettasen sɣur leǧnun. Ad ten-ɣurren wat sin wudmawen yettbecciren lekdeb, wid iwumi yemmut wul am akken yettwaqqed s useffud. Imdanen-agi bɣan ad ḥeṛṛmen zzwaǧ akked kra n leṣnaf n lmakla. Lameɛna Sidi Ṛebbi ixleq-d kullec i wakken wid yumnen yis, yessnen tidet, ad t-ḥemden, ad t-cekkren. Ayen akk i d-ixleq Sidi Ṛebbi yelha, ur ilaq ara ad nerr kra di rrif. Acu kan, ilaq ad t-neckeṛ ɣef wayen i ɣ-d-ittak, axaṭer ayen akk i d-yettwaxelqen iṣeffu-t wawal n Ṛebbi akked tẓallit. Sefhem-asen ayagi i watmaten iwakken ad tiliḍ d aqeddac yelhan n Ɛisa Lmasiḥ. Seǧhed iman-ik di liman s wawal n Sidi Ṛebbi d uselmed n tidet i tettebɛeḍ s wul yeṣfan. Ma d timucuha n temɣarin ur nesɛi lmeɛna i ixulfen liman, ḍegger-itent akkin fell-ak. Issin amek ara telḥuḍ deg ubrid n Sidi Ṛebbi. Tazzla deg unnar d ayen yelhan, meɛna tenfeɛ i lǧetta kan. Ma ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi tenfeɛ i kullec, axaṭer deg-s i tella tudert n tura akked tin i d-iteddun i ɣ-iweɛɛed Sidi Ṛebbi. Awal-agi d awal n tidet yuklalen ad yettwaqbel ɣer yemdanen merra. Ma d nekni, nettɛettib iman-nneɣ iwakken ad neǧhed di liman, imi nettkel ɣef Sidi Ṛebbi, Illu-nneɣ yeddren, yellan d amsellek n yemdanen merra, abeɛda wid yumnen yis. Atan wayen iɣef ara tweṣṣiḍ imdanen d wayen ara sen-teslemdeḍ. Ɣur-k ad k-iḥqer yiwen imi meẓẓiyeḍ di leɛmer. Meɛna, ili-k d lemtel gar wid yumnen s yimeslayen-ik, s tikli-inek, s leḥmala-inek, s liman-inek d tezdeg n wul-ik. Sɛedday lweqt-ik di leqraya d ubeccer akked uselmed n wawal n Ṛebbi i wiyaḍ, alamma usiɣen. Ur ttaǧǧa ara di rrif tikci i k-d-yettunefken s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi d imeslayen swayes i d-caren fell-ak di tejmaɛt, mi ssersen ifassen-nsen fell-ak imeqqranen n tejmaɛt. Err ddehn-ik ɣer wayagi, txedmeḍ-t akken ilaq, iwakken imdanen merra ad walin amek i tettnerniḍ di tikli-inek di Lmasiḥ. Ḥader ɣef yiman-ik d wayen i tesselmadeḍ i wiyaḍ. Ma tkemmleḍ akken, d leslak ara d-tawiḍ i keččini akked wid i k-yesmeḥsisen. Ur ttlumm ara ɣef umɣar s leɛyaḍ, meɛna nhu-t am akken d baba-k, nhu daɣen ilemẓiyen am akken d atmaten-ik, tamɣart am yemma-k, tilmeẓyin am yessetma-k, s wul yeṣfan. Qader tuǧǧal, telhuḍ d tid yeḥwaǧen lemɛawna. Ma d tid yesɛan dderya neɣ dderya n warraw-nsent, ilaq d nutni ara yelhun yid-sent. Akka ara d-sbeggnen ṭṭaɛa-nsen ɣer Sidi Ṛebbi mi ara rren lxir i yimawlan-nsen. Ayagi d ayen iɛeǧben i Sidi Ṛebbi. Taǧǧalt i yellan weḥd-s ur nesɛi win ara tt-irefden, tettkel ɣef Sidi Ṛebbi, tdeɛɛu ɣur-s, tettḥellil-it am yiḍ am wass. Ma d taǧǧalt yeṭṭafaren zzhu n ddunit, tinna temmut, ɣas mazal-itt tedder. Atah wayen iɣef ara tweṣṣiḍ tuǧǧal, iwakken ur d-yettili ara wayen ara sent-d-ssukksen. Ma yella win ur nɛawen ara at wexxam-is, abeɛda imawlan-is, atan am akken iǧǧa liman, yuɣal akter n win ijehlen. Taǧǧalt ilaq ad tesɛu 60 n yiseggasen di leɛmer-is iwakken ad tt-tɛawen tejmaɛt. Ilaq ad tili tezweǧ yiwet n tikkelt kan. Ilaq ad tili tettwassen s lecɣal-is yelhan, d tin iṛebban arraw-is akken ilaq, isterḥiben deg uxxam-is, issarden iḍarren n iqeddacen n Sidi Ṛebbi, terfed imeɣban, texdem lxir. Meɛna, ur qebbel ara i tejmaɛt ad ɛawnent tuǧǧal meẓẓiyen di leɛmer, axaṭer mi ara bɣunt ad ɛawdent zzwaǧ, zemrent ad ǧǧent abrid n Lmasiḥ, s wakka ad xedɛent lɛahd-nni i fkant i Sidi Ṛebbi. Yerna, ma ur sɛint ara ayen ara xedment, ad ttcalint seg uxxam ɣer wayeḍ, mačči kan imi ur sɛint ara ccɣel, meɛna ad kettrent deg yimeslayen ur nesɛi lmeɛna, ad ggarent iman-nsent deg wayen i tent-yexḍan. Ihi, bɣiɣ ad nhuɣ tuǧǧal meẓẓiyen di leɛmer, ad ɛiwdent zzwaǧ, ad sɛunt dderya, ad lhint d uxxam-nsent, iwakken iɛdawen ur ttafen ara ayen n diri ara hedren fell-asent. Axaṭer llant gar-asent tid i yeffɣen i ubrid n Ṛebbi, tebɛent abrid n Cciṭan. Ma tella tin yumnen tesɛa tuǧǧal i s-yettilin, d nettat i ilaq ad tent-tɛiwen iwakken ur ttilint ara d taɛkumt i tejmaɛt, akken daɣen tajmaɛt ad tizmir ad tɛiwen tid ur nesɛi ara win ara tent-irefden. Imḍebbren n tejmaɛt ixeddmen ccɣel-nsen akken ilaq, uklalen ad ttwaxellṣen s zzyada, abeɛda wid yenɛettaben deg ubeccer d uselmed. Axaṭer Tira Iqedsen nnant-d: "Ur ttarra ara takmamt i uzger yesserwaten." Yura daɣen: "Axeddam yuklal lexlaṣ-is." Ur qebbel ara win ara icektin ɣef umḍebber n tejmaɛt, anagar ma ḥeḍren sin neɣ tlata inagan ara d-icehden fell-as. Ma d wid idenben, lumm-iten zdat medden merra, iwakken ula d wiyaḍ ad aggaden. Di leɛnaya-k, ɣef wudem n Ṛebbi d Sidneɣ Ɛisa Lmasiḥ akked lmalaykat yettwaxtaren, deg wannect-agi merra, ur xeddem ara lxilaf gar yemdanen. Ur ttɣawal ara ad tesserseḍ ifassen ɣef yiwen. Ur ttekki ara di ddnubat n wiyaḍ. Ḥader iman-ik, qqim d azedgan, Ɣef ddemma n weqraḥ n tɛebbuḍt-ik i k-yessefcalen, ur ttess ara aman kan, lameɛna sew ciṭuḥ n ccrab. Llan kra n yemdanen, ddnubat-nsen ttbanen-d uqbel ad ttuḥasben. Llan wiyaḍ, ddnubat-nsen ur d-ttbanen ara imiren kan. Akken daɣen i d-ttbanen lecɣal n lɛali. Ma d lecɣal n diri, ur zmiren ara ad qqimen ffren i dayem. Wid yellan d aklan yumnen s Lmasiḥ, ilaq ad ẓren belli imɛellmen-nsen uklalen leqder, iwakken ur ittwargam ara yisem n Sidi Ṛebbi, ur kkaten ara medden deg wayen i nesselmad. Wid yesɛan imɛellmen i yettamnen s Lmasiḥ, ur ilaq ara ad kksen fell-asen leqder imi d atmaten-nsen i llan. Lameɛna, ad qedcen fell-asen seg wul imi d wid yumnen s Lmasiḥ, d wid yeɛzizen ara yesfayden si leqdic-nsen. Atah wayen ara tweṣṣiḍ d wayen ara teslemdeḍ. Win ara yeslemden ayen ixulfen liman-nneɣ, ur neqbil ara awal imqeddes n Sidneɣ Ɛisa Lmasiḥ, yeččur d zzux, ur yessin kra, iḥemmel ad akter awal, yettnaɣ ɣef ddemma n yimeslayen. S wannect-agi i d-ittekk umennuɣ, tismin, lekfer d ccek. Imeslayen-nsen ur ttfakkan ara, axaṭer ččuren s yir ixemmimen, tɛerreq-asen tidet. Ɣilen s ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi ara uɣalen d imerkantiyen. D tidet, abrid n Sidi Ṛebbi yettawi-d rrbeḥ ameqqran, meɛna ma yella nesteqneɛ s wayen nesɛa, axaṭer ur d-newwi yid-neɣ acemma ɣer ddunit, akken daɣen ur nezmir ad nawi acemma yid-neɣ mi ara nemmet. Ihi, ma yella nesɛa ayen ara nečč d wayen ara nels, ilaq ad nesteqneɛ. Ma d wid yettabaɛen cci n ddunit, ɣellin deg ujerreb akked tfextin n yir ccehwat n tnefsit-nsen, i yettawin imdanen ɣer txeṣṣart akked nnger, axaṭer ṭṭmeɛ n idrimen d ssebba n kra n wayen yellan diri-t. Llan kra i yettabaɛen cci-agi n ddunit, ffɣen i ubrid n Lmasiḥ, ḍurren tirwiḥin-nsen, sseɣlin-d lhemm ɣef yiman-nsen. Ma d kečč ay aqeddac n Sidi Ṛebbi, ssibɛed iman-ik ɣef wannect-agi merra, nadi ɣef lḥeqq d ṭṭaɛa, liman d lmaḥibba, ṣṣber d wannuz. Sseǧhed iman-ik deg umennuɣ ɣef liman. Ṭṭef di tudert n dayem iɣer k-d-issawel Sidi Ṛebbi asmi akken i d-tcehdeḍ s wayen tumneḍ zdat yemdanen merra. Ad k-weṣṣiɣ zdat Sidi Ṛebbi i d-yettaken tudert, zdat Ɛisa Lmasiḥ i icehden ɣef liman akken ilaq zdat Bunṭus Bilaṭus. Tbeɛ lewṣayat-agi iwakken ad teqqimeḍ d azedgan, ur ak-d-issukkus yiwen kra, alamma d ass n Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ ara d-yuɣalen di lweqt i d-ihegga Sidi Ṛebbi awḥid, Bab n tezmert, Agellid n igelliden d Ssid n ssyadi, win yeddren i dayem, i yellan di tafat ur yezmir yiwen ad tt-yaweḍ, ulac win i tt-iwalan neɣ i izemren ad tt-iwali, i netta tamanegt d tezmert i dayem. Amin. Weṣṣi imerkantiyen n ddunit-agi, iwakken ur ssemɣarayen ara iman-nsen, ur ttkalayen ara ɣef cci n ddunit ur nesɛi laman, meɛna ad tteklen ɣef Sidi Ṛebbi i ɣ-d-yettaken lxir s tuget, iwakken ad nili di lferḥ. Weṣṣi-ten ad xedmen lxir, ad ilin d imerkantiyen s lecɣal lɛali, ad ttṣeddiqen mebla cceḥḥa, ad bḍun d wiyaḍ ayen sɛan. S wakka, ad jemɛen i yiman-nsen agerruj yelhan i wussan i d-itteddun, iwakken ad sɛun tudert n tidet. A Timuṭi ɛzizen, ḥrez ayen i tlemdeḍ, sebɛed iman-ik ɣef yimeslayen ur nesɛi lmeɛna, ɣef yimennuɣen yeɛnan tamusni n lekdeb. Wid i itebɛen tamusni-agi sṛuḥen liman-nni i sɛan di Lmasiḥ. Ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad tili yid-wen.